nawr yw'r amser i wneud ein Pei Bwthyn. Mae'r Pei Bwthyn yma yn y gorau yn y byd a'r cyfrinach yw y mash. Nawr, os ydych chi eisiau gwneud hyn, mae rhaid i chi fod yn cryf a peidwch y phoeni, fi wedi bod yn y gym, just masho trwy'r dydd. OK, fine. Nid fi oedd wedi wneud e. Mae pawb angen Kevin. So mae Kevin yn fy nhad yn cyfraith lyflu. Father-in-law. A mae'n helpu fi i wneud y mash. So mae dill yma yn cymryd tipyn bach o cryfder a tipyn bach o amser. So I always get you to do it, don't I? We've roughly mashed it with a little bit of butter. A nawr ni'n mynd i pass fe trwy'r sieve. Well, Kev's going to do it. Ond fi jyst mynd i ymlacio, jyst wylio fe. Dyna sut ni'n rolio. Right, trwy'r sieve, mae jyst yn wneud fe'n really meddwl, not a lump in sight. Super smooth. A dylech chi jyst wneud e am fel un neu dau person, like 1 or 2 people. But I make you do big, massive batches of it. You're really good like that, aren't you? He's a good helper. He's a good masher. Un dydd pan o'n i'n wneud hyn, roedd pawb yn dweud, does dim ddigon o mash yn y Pei Bwthyn. A fi fel cael moment fel eureka. A meddwl, fi'n gwybod, falle gallwn ni rhoi mash ar y gwaelod ac ar y top. A bydd e fel double mash. Os ti'n hoffi mash, double mash. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd i cymryd hyn nawr, ond come back later, take it. See you later. See you later. Thanks. Diolch. Nawr ni'n mynd i cymryd y cig o'r ragw a'r sofrito. Rhoi hyn i un ochr ac ymlaen â ni gyda'r gravy. Menyn. Pan mae gyd wedi toddi, ychwanegu ein blawd plaen. Mae'n bwysig i coginio allan y blas amryd y blawd. Tipyn bach o'n stoc i Johnny. Peidiwch â ofni os mae'n edrych fel mae'n mynd i gwahanu. Bydd ei pob amser yn ddod gyda'i gilydd eto os rydych chi cario ymlaen i wisgio. Ychwanegu tipyn bach o gravy browning. Nawr ni yn barod wedi seasono ein cig ac ein llysiau. A mae'r gravy hyn yn trwchus, ond ni eisiau fe fod yn trwchus. Achos yn y ffwrn, pan mae'n coginio, ni eisiau fe dal ei siarp rhwng y canol y double mash. Bron yn edrych fel siocled. A nawr, ni'n mynd i adeiladu'r Pei Bwthyn. Gyda double mash. Edrych ar faint mor llyfn mae'r tatws yna. Fi'n gwybod mae pobl allan fyna mynd i bod fel, pam ni ddim wedi meddwl amdano hynna. Mae jyst yn neud synwyr. Double mash. Mash, ond double. Ond i jyst mynd i sgwpio fe arno mewn blobs. Mae byth mynd i bod yn bwyd fancy. Bwyd cysurus ydy e, a gallech chi peipio fe i edrych yn fwy bert os chi'n licio, neu jyst yn defnyddio fforc i creu tipyn bach o texture. A mae danau sydd yn sticio i fyny yn dal mwy yn y ffwrn i creu lliw neis. Dyna ni, syml. A yn tŷ ni, ni'n hoffi tipyn bach o caws. Oes ti ddim yn hoffi fel cheese, chips and gravy? Wel, mash a caws a gravy hefyd yn gweithio'n lyflu. Iawn, mae'r caws ar ben a nawr mae'n mynd yn y ffwrn. Mor cyffroes. 40 munud a wedyn parti yn y bola.